ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō lahi kiate koe, tuku ke mau aʻusia e kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou ko eni. Mau fakafetaʻi he monū ʻo e taimi ʻoku ke tuku ke mau ʻinasi ai, ko homau faingamālie pē eni ke teuteu ai ki ʻitāniti na. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai te ke tuku kimautolu he poʻuli. Ka ʻoku ke ʻomi hoʻo folofola ke ne tofa e hala ke mau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. ʻO ne fakahinohino kiate kimautolu ʻa e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. Ko e kakai ʻoku tauhi ʻa e lotu Tohi Tapu ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau kole, fakamolemole ke lilingi mai muʻa ho Laumālie ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē kovi mei heʻemau moʻui. Ke tuku ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻofa atu mei he fale ni. Kae ʻatā muʻa mau Maʻafu-Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, Lotu Tohi Tapu. ʻA e lotu fakahinohino mei he Tohi Tapu, e meʻa ke tau tui ki ai mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Ko e hala kuo tofa ʻe he ʻOtua ke tau muimui ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tuku ke tau aʻusia e ʻuluaki Sāpate ʻo e taʻu foʻou ko eni. Pea tauange mo e ʻOtua ke ne fai ai pē hono tataki mo hono fakahinohino kitautolu ʻi he ʻalunga fonongaʻanga ʻo e taʻu ni. ʻOku ou pehē ke tau kamata, naʻa tau lele foki he taʻu kuohili he tohi Ngāue. Tau kamata eni he tohi Selemaia. Ko e ke tui mahalo te tau ʻosiki e tohi ni, ko e tohi foki eni, ko e tohi lōloa taha eni he ngaahi tohi fakapalōfita ko ē ʻi he Tohi Tapu. ʻA e tohi ʻa Selemaia. Mahalo pē te tau lavaʻi hano konga, pea tau hiki ki ha tohi ʻo e Fuakava Foʻou, fakaʻosiki ai ʻetau fonongaʻanga ʻo e taʻu ni. Ka ko Selemaia vahe ʻuluaki. Pea ʻoku ʻomai e talanoa ko eni, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi ki hono siasi. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi ki hono siasi, ke fakatokanga ʻaki hono siasi ki he houhau ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai ki hono siasi. ʻA ia ko e vahe ʻuluaki, ʻoku ou vahevahe ia ki he konga lalahi ʻe tolu. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ko eni. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē mai, ʻoku hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ke fakatokanga e siasi ʻo e ʻOtua ki he tuʻunuku mai ʻo hono houhau. Veesi ʻuluaki ia ki he tolu, kau lau atu. Naʻa ne ui ha taulaʻeiki ke hoko ko ʻene palōfita. Ko e konilea ʻa Selemaia foha ʻo Hilikaia, ko e taha ʻi he kau taulaʻeiki, naʻe nofo ʻi ʻAnatoti ʻi he fonua ʻo Penisimani. ʻA ia naʻe hoko ki ai e folofola ʻa Sihova ʻi he taimi ʻo Siosaia foha ʻo ʻĀmoni ko e tuʻi Siuta, ʻi hono 10 taʻu ʻo e pule ʻa e tuʻi ko ia. Naʻe hoko ki ai foki ʻi he taimi ʻo Sihoiakimi foha ʻo Siosaia ko e tuʻi Siuta, ʻo fai atu ki he fakaʻosi ʻo e 11 taʻu ʻo Setekaia foha ʻo Siosaia tuʻi Siuta, ʻio, ʻo aʻu ki he taki pōpula ʻo Selusalema ʻi hono nima ʻo e māhina. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, taipe ki he ʻOtua. ʻOku hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ke fakatokanga e siasi ʻo e ʻOtua ki he tuʻunuku mai ʻo hono houhau ki hono siasi. Kāinga, neongo ʻoku tau laka ki he taʻu foʻou, ka ko e saliote ʻo e taimi takamilo maʻu. Talanoa ki ai ʻetau himi, takamilo pē saliote ʻo e taimi ko e fakaʻau ki fale. Ko e fale ko ē ʻoku tau fakaʻau ki ai ko e fale fakamaauʻanga ʻo hotau ʻOtua. Pea hoko e folofola ʻa e ʻOtua, tūkunga fakahisitōlia eni ʻoku talanoa ki ai, tūkunga fakahisitōlia ʻo Selemaia, ko e kuonga ē, ko e ngaahi tuʻi, ʻa ia ko e tuʻi ko Siosaia, mo hono ngaahi foha naʻa nau pule, kau ʻa Setekaia, ko Sihoiakimi, ʻo aʻu ki he taki pōpula ʻo Selusalema ʻi he nima ʻo e māhina, he taʻu hono 11 ko ē ʻo e pule ʻa e tuʻi ko Setekaia. Sai, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga heni kiate kitautolu, tau sio ko e tangata ko eni ko Selemaia ko e tangata taulaʻeiki. ʻA ia naʻe kau e kau taulaʻeiki naʻa nau tauhi ʻa e ngaahi lao ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻaki e kakai ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ka nau lava ʻo hū mai ʻo feohi mo e ʻOtua ʻi he temipale. Manatu kei tuʻu e temipale, ko e ngaahi ʻaho, ngaahi taʻu fakaʻosiʻosi eni e temipale, he naʻe holoki ia pea tutu ʻe he tuʻi ko ē ko Nepukanesa heni, he ʻomai ʻe he ʻOtua ko ē ke taki pōpula ʻa e puleʻanga Siuta. Ko e kuonga ko eni ʻoku talamai ko e naʻe kamata ʻene ngāue ʻi he taʻu hono 10 ʻo e pule ʻa Siosaia. Ko e talanoa ko ē lea faka-Hepelū ko e taʻu hono 13. Ka neongo ia, kapau te tau lau mei he taʻu hono 10, ʻa ia ʻe anga peheni. Ko e naʻe kamata e pule, naʻe taʻu ʻe 31 e pule ʻa Siosaia, naʻe kamata mei he taʻu 640 K.M., pe ko e before Christ, BC. ʻO lele ai ki he 609. Manatuʻi ʻoku lau fakaholomui e taʻu, taʻu ʻe 31. Pea kapau naʻe kamata he taʻu hono 10 e pule ko ia, taʻu pehē ko e 640, 630, kamata ai ʻene pule, ʻo fononga ai pē ʻene pule, ʻa ia ko e taʻu te tau pehē, naʻe taʻu ʻe 31, taʻu ʻe 21. Taʻu ʻe 21 ʻo e ngāue ko ē ʻa Selemaia he kuonga e tuʻi ko eni ko Siosaia. Ko e kuonga lelei foki eni. Mou manatu ko Siosaia, ko e tuʻi ia ko ē naʻa ne fai e fakalelei lotu ko ē ʻi ʻIsileli, naʻe ʻaʻau mai e paʻanga mei he temipale. Ko e meʻa talanoa mālie ʻaupito ia, ʻoku hā ia ʻi 2 Kalonikali, vahe 34, 35. ʻAʻau mai e paʻanga mei he temipale, pea ʻasi hake e tohi, ʻa ia naʻe taʻomia e tohi lao, e Tohi Tapu ia, ʻi he paʻanga. Tau fakaʻamu pē ke ʻoua ʻe pehē hotau siasi he ʻaho ni. Lahi e ʻai paʻanga ia, mo e feinga paʻanga, mo e ola e kau faifekau he ʻai paʻanga. Taʻomia e Tohi Tapu ia, ʻoku ʻikai ke kei ongona e leʻo ia e Tohi Tapu, leʻo moʻoni e Tohi Tapu ia. Ko e mahuʻinga e ʻai paʻanga ia. ʻA ia ko e kuonga ia ʻo Siosaia, pea maʻu hake ko ē e Tohi Tapu, pea nau lau, pea naʻe fakatomala e tuʻi, pea ne hanga leva ʻo fai e fuʻu fakalelei lotu, naʻa ne holoki e ngaahi ʻōlita kia Pēali, tutu pea haveki e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fai ʻaki e ngaahi lotu ki he tauhi ʻaitoli. Ko e kuonga ia ʻo Siosaia. Pea naʻa ne fekau, maʻu mo meʻa e talanoa, naʻa ne fekau ki he palōfita ʻaho ko ia, ko e fefine ko Hulita. Mo meʻa pē ko e fatongia fakapalōfita ia, ko e Fuakava Motuʻa, mo e Fuakava Foʻou pē ʻoku kau ki ai haʻa fafine. Ka ʻoku ʻikai ko e malanga ia. Kehe pē malanga mei he lea fakapalōfita, pe ko e malanga palōfisai ʻoku lau ki ai ʻa e Fuakava Foʻou. ʻOku ʻatā ki he fefine ke nau fai malanga palōfisai, fakamatala ʻa Paula e malanga palōfisai ʻi he 1 Kolinitō 14, ko hono natula ʻaʻana ko e fakahā mai ʻo e meʻa ʻe hā mai, pe ko haʻate lea ʻaki haʻate kiʻi foʻi himi, pe ko haʻate koloa folofola kuo tuku ʻe he ʻOtua ʻi hoto loto, ʻoku ʻikai ke kau ai e akonaki, fai akonaki ʻa ko hono malangaʻi ʻo e Tohi Tapu ko ē ʻoku fekau kia Paula mo Tīmote mo kinautolu e kau ʻevangeliō ko ē ʻo e siasi ke nau fai, 2 Tīmote vahe 4, kehe e malanga mo e fai akonaki mei he malanga palōfisai. Kae kehe, naʻe fekau ke nau ō ki he palōfita ko Hulita, pea talamai leva ʻe he palōfita, ko e tuʻi ko ē naʻe fekau meia Siosaia, ko e tuʻi fakamuimui pē ia ʻe pekia, ʻe ʻikai ke sio ki he kovi ʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke fai ki Siuta. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku lea ki ai ʻa Selemaia. Ko e kuonga ia ʻo e tuʻi ʻa Selemaia ʻo lea ai. Pekia ʻa Siosaia ia, hoko mai ko hono ongo foha ē, Sihoiakimi, ʻa eni ʻoku talanoa ki ai, naʻe mo hono foha ʻe taha ko Sihoʻahasi, naʻe ʻave ki Pāpilone, mo e foha ʻe taha, foha ʻo Sihoiakimi ko Sihoiakini, naʻe ʻave ki Pāpilone, naʻe ʻave ʻa Sihoʻahasi kātaki ki ʻIsipite, mate ia ai. Ko Sihoiakini, pe ko Sekonaia, naʻe ʻave ki Pāpilone, pea ko e tangata ia ko ē, ko e kui ia ʻa Seluipēpeli ko ē naʻe haʻu, naʻe foki mei Pāpilone, ʻo haʻu ʻo toe langa foʻou e temipale. Mou manatu ko e langa temipale, e langa ʻo e temipale, he ko e fale pē foki ʻe taha naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua ʻe nofo ai, hono hingoa, hono huafa. ʻIkai ke nofo ʻetau fanga kiʻi fale lotu, ko e ngeʻesi fale pē ko e malu, fakamalumalu ʻuha pē ia. Ko e fale pē ko e temipale ko ē naʻe langa ʻe Solomone, naʻe palōmesi ki ai, mo e fale ko eni, ʻa ia naʻa nau pehē ʻe toe langa ʻe Seluipēpeli. Ka naʻe tala foki ʻe he ʻOtua kia Tēvita, ko ho hako te ne langa e fale. Ko e hako pē ʻo Tēvita, ʻe ngofua ke nau langa e temipale, pea ko hono ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e langa temipale ko eni. ʻA eni ʻoku ne langa ko tautolu e temipale, manatuʻi ko e temipale hono tolu kitautolu, langa ʻe Sīsū Kalaisi, ko e fale tapu, ko e fale fakalaumālie ʻo e ʻOtua, langa he funga maka ko ē ko Kalaisi. Talanoa ki ai ʻa 1 Pita vahe 2. Kae kehe, ko e kuonga ko eni, kuonga naʻe tali lelei e folofola he kuonga ʻo Siosaia, naʻe lea e palōfita ko eni. Kamata ʻene ngāue ai. Tau pehē ko e taʻu ʻe 21 ʻi he kuonga ʻo Siosaia e lea ʻa e palōfita ko eni. Kuonga lelei ia. Kuonga naʻe fakaongo e folofola. ʻOsi kuonga ko ia, Siosaia ia. Pea hoko atu ai e foʻi taʻu ʻa ia ko ē tau pehē ko e mei he 609 ki he 600, taʻu ia ʻe hiva, mei he 600, naʻe lau fakaholomui foki e taʻu, ki he 586 K.M., pe ko e BC. Ko e taʻu ē ko ē naʻe loloki e temipale, naʻe tō ʻa Selusalema, 586. Ko e taʻu ia ʻe 14, ʻa ia ko e foʻi taʻu ia ʻe 21. Meimei ko e taʻu ʻe 42 e ngāue fakapalōfita ʻa e palōfita ko eni ko Selemaia. Mou fakakaukau ange ki he taʻu lahi, siʻene lea, mo lea, mo lea, kae ʻikai pē tali ʻe he kakai ia. Kuonga eni naʻe ʻikai pē tali ʻe he kakai e folofola ʻa e ʻOtua, kae kehe, ʻo aʻu ai pē ki hono fakamoʻoni e folofola ʻa e ʻOtua ʻi hono taki pōpula ʻo Selusalema hono nima ʻo e māhina. Kae kehe, ʻoku ʻasi ʻafio pē ʻOtua ʻi he ʻikai tali ʻene folofola, ka ʻoku ʻomi ʻene folofola ke lea ʻaki kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko ʻene ʻi ai ha taha ʻe tuʻu hake ʻi he ʻaho fakamaau pea ne pehē naʻe ʻikai ke fanongo ia, tokua ʻoku ʻi ai ha fakamaau tuʻunuku mai. ʻOku tuʻunuku mai ʻaho fakamaau, talamai kiate kitautolu ʻe he tohi Ngāue, pea ko e vahe 17, veesi 30 mo e 31, ko e fekau pē taha kuo tuku ʻe he ʻOtua ki māmani ki he kakai kotoa pē ke fakatomala. Fekau pē ʻoku taha pē. Fekau pē ʻoku totonu ke malangaʻi ki he kau faifekau. Meʻapango ko e ʻaho ni ia, kau faifekau ko eni kuo nau afe tali fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ʻoku totonu ke malanga ʻaki e fakatomala. ʻIkai ke nau toe lea ʻaki nautolu, ko hono moʻoni foki. ʻIkai ke toe angahala ia. Kapau ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai ke angahala e fakasōtoma, ko e hā ha toe meʻa te tau lau ko e angahala? Feʻauaki, ʻikai. ʻOku ʻikai ke toe lau e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau faʻa lau ko e angahala, ʻoku ʻikai ke toe lau ia ʻe he kakai ko eni kuo nau tali fakasōtoma mo ʻetau kau faifekau ko ē ʻoku nau kau he ngaahi meʻa, ʻoku ʻikai ke nau toe lau ʻe nautolu ki ha fakatomala. Ko ia ʻoku ʻikai ke toe angahala ia. Mou fakatokangaʻi pē fanga kiʻi meʻa hangē ko e ouau e sākalamēniti. Moutolu ko ē ʻoku nofo he ngaahi siasi Metotisi ko eni Nuʻusila, Uniting heni, Metotisi ʻAmelika, kuo tali e fakasōtoma. Te mou fakatokangaʻi pē heʻenau ouau ko ē ki he sākalamēniti mo e meʻa, kuo ʻosi toʻo ʻe nautolu e ngaahi konga ko ē ki he fakamolemole ʻo e angahala, he ʻoku ʻikai ke toe angahala ia. Ka ko e fekau ʻe taha pē. So ko e fekau pē ko e tataha e fekau mahuʻinga, pea nau toʻo ʻe nautolu, ko e fekau taha pē. ʻOku tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ʻoku taau mo kitautolu kotoa pē ke tau fakatomala. Ka kuo ʻosi mahino pē ki he ʻOtua ʻe ʻikai tali. Ko e hangē pē kapau naʻe ʻikai ke tali hono siasi he kuonga ʻo Selemaia, ko e hā hake ai kitautolu? Ko e kuonga ia naʻe lea hangatonu mai ʻOtua, folofola tonu mai ʻOtua, fakafou mai heʻene palōfita, pea ʻikai ke nau tali, pea nau iku ki heʻenau ō pōpula mei Selusalema ki Pāpilone. Ka kuo pau pē ke ʻomi e folofola ʻa e ʻOtua ke fai ʻe he ʻOtua ki hono fakatotonu. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ou fiefia ai ke hokohoko pē hono tauhi ʻetau polokalama ko eni. Ke u lea atu ʻaki pē folofola ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. Neongo, mahalo pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau foʻi, fanongo ki hoku leʻo, fanongo ki, ko e ongoongo lelei ko ē ʻoku ʻomai kiate kitautolu, tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻetau kupuʻi himi ʻoku pehē, ko e hā e meʻa te u tuʻanaki ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau lahi? Pea toe tali pē e himi, 418, pehē, ko Sīsū kuo ne pekia, ʻo ʻave ai ʻa ʻeku hia. Ko e kosipeli ia. Ko e fakatokanga ko ē naʻe fai ko ē ʻe Selemaia ki he kakai ke nau tafoki ki he folofola ʻa e ʻOtua. Folofola ko ē naʻe ʻoange ʻe Mōsese, ko e folofola naʻe fokotuʻu ko honau moʻuiʻanga ē. Mou manatuʻi naʻe malanga ʻaki ʻe Mōsese ʻi he tohi Teutalōnome vahe 30, kuo tuku ʻe he ʻOtua ia ʻi homou ʻao ʻa e moʻui mo e mate. Mou fili ki he moʻui, ka mou moʻui ʻi he folofola ko ē. Kae kehe, ko e kuonga ia ko eni ʻo Selemaia, taʻu ʻe 42 ʻene lea kae ʻikai tali. ʻOku fakauta ange ki ai. ʻOku ʻikai ke u ofo au ia, pea ʻikai ke u ʻamanaki au tali e lea, ʻe toutou lea atu ʻaki e folofola ai, mo e lea ki he kau fakasōtoma, mo e lea ki he kau faifekau ʻoku nau nofo he ngaahi siasi fakasōtoma, mo e lea ki he kau faifekau fefine, ʻoku nau faifekau fefine he siasi, ʻoku nau fakafoki honau ngaahi lakanga, he ʻoku ʻikai ko e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kinautolu. Talamai pē Tohi Tapu. Ko e ʻilo pē ʻoku lau holo e kakai ʻoku fie poto tokua he ʻoku tala atu kia moutolu, kau fefine, ʻoku ʻikai ke totonu ke mou malanga, mou faifekau. ʻOku ʻikai ko ha meʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakapoto eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke u pehē ʻoku ou haʻu mo haku poto foki. ʻIkai, ko e meʻa ʻoku tuhu he Tohi Tapu. Naʻa ku lau ki heʻetau kau faifekau, ʻoku ʻikai ke ʻilo heʻetau kau faifekau tokolahi. Kapau ʻoku hanga ʻo faifekau ʻo fakaʻikaiʻi e meʻa ʻoku ou talanoa atu ki ai, mahino pē ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ʻalu ʻo lau ki ai e kupuʻi folofola ko ē, naʻa ku lau ki he palesiteni mo e kau faifekau. Nau ʻohovale kotoa pē, nau fakaʻono atu ko e meʻa pē ʻaʻaku ʻoku ou ʻalu ʻo lea ʻaki, ʻoku ʻikai. Ko e meʻa ko eni ʻoku fai ko e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ke fakatokanga kitautolu ki he tuʻunuku mai ʻa e houhau ʻo hotau ʻOtua kiate kitautolu. Ko e meʻa ko eni ʻoku fakatokanga ʻe Selemaia, mou foki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ua, ʻoku hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ke ne fakahinohino e tefitoʻi ngāue ʻa e siasi, pe ko e tefitoʻi misiona ko ē ʻa e siasi. ʻOku ʻomai e folofola ke ne fakahinohino kiate kitautolu. Naʻe ʻave ki he palōfita, ka ko e meʻa ko e palōfita ʻoku tuʻu ʻo lea ki he siasi ʻo e ʻOtua, ko ʻIsileli, ko Siuta. Mou fanongo lau atu e veesi 4 ki he 10. Pea naʻe hoko e folofola ʻa Sihova kiate au ʻo pehē, Teʻeki ke u fatu koe he kete naʻa ku ʻiloʻi koe, pea teʻeki ke ke ʻalu atu mei he manava kuo u fakatapui koe. Ne u tuku ke ke palōfita ki he ngaahi puleʻanga. Pea u tali, ʻOiauē, ʻAtonai Sihova, meʻa mai, ʻoku ʻikai te u poto ʻi he lea, he ko e tamasiʻi pē au. Pea folofola mai ʻa Sihova, ʻOua te ke pehē ko e tamasiʻi koe, he te ke ʻalu kiate kinautolu kotoa ʻoku ou tuku atu koe ki ai. Pea ko e meʻa kotoa te u fekauʻi ai koe te ke lea ʻaki. ʻOua te ke manavahē ʻi honau ʻao, he kuo u ʻiate koe ke fai ho fakahaofi, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Pea mafao mai ʻe Sihova hono nima ʻo ala ki hoku ngutu. Pea folofola ʻa Sihova kiate au, Vakai, kuo u ʻai ʻeku ngaahi lea ki ho ngutu. Sio mai, kuo u fakanofo koe he ʻaho ni ke fai ki he ngaahi kakai mo e ngaahi puleʻanga, ke taʻaki, pea ke laiki, pea ke maumau mo fakaʻauha, ke langa, pea ke toʻo. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua. ʻA ia ko e veesi 4 ki he 10 ʻo Selemaia vahe 1, kuo hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ke fakahinohino ʻa e tefitoʻi misiona, pe ko e tefitoʻi ngāue ʻa hono siasi. Naʻa ne ui e palōfita ko eni ʻa Selemaia, Teʻeki ai ke fanauʻi ia ʻi manava. Ko e kakai ʻoku nau pehē ko e meʻa ʻoku tau pehē ke tau tuku ʻa ʻetau ʻi ai pē tautolu ki muʻa, ka ko e ʻuhinga pē ʻetau ʻi ai, koeʻuhi ko e finangalo ʻa Sihova ke tau ʻi ai. Teʻeki ai ke fatu koe he manava, ko e lau ia ko ē ʻa Sihova kia Selemaia, teʻeki te ke ʻalu atu mei he manava, kuo ʻosi fakatapui koe. ʻA ia, ʻuhinga e ngaahi meʻa ko eni ke ʻoua naʻa ʻiloange ʻoku tau pehē ʻi ha taimi, naʻe fakaʻohovale pē kia Sihova ia e taki pōpula hono kakai. Fakaʻohovale pē kia Sihova ia e talangataʻa hono kakai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai, ne ʻosi toka meaʻi pē, ʻosi toka ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua, toka teuteu pē ʻe he ʻOtua ia e tangata ko eni ke haʻu ʻo lea he kuonga ko eni, taʻu ʻe 42 ko eni. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua heʻikai tali e folofola, ka naʻe ʻosi hanga pē ia ʻo fili, ne hanga ʻo vaheʻi, pea ne hanga ʻo fakatapui e tangata ko eni mei manava, ko e palōfita ki he ngaahi puleʻanga. Neongo naʻe ongoʻi ʻe he tangata ni ʻoku taʻefeʻunga. Mou meaʻi pē ko e meʻa ni ʻoku tau ʻilo he Tohi Tapu, hangē ko Mōsese, ʻa ia naʻe ui ʻa Mōsese, naʻe talaange pē ʻe Mōsese ko e lava lea. Talaange ʻe he ʻOtua ki ai, ko hai naʻa ne ngaohi e ngutu? Faifai pē, pea talaange leva ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke ʻomai ʻa ʻĒlone, ke tala ʻe ia e fekau kia ʻĒlone, ʻalu mo ʻĒlone ʻo lea ki he kakai. Ka Mōsese ke ngaohi ʻe he ʻOtua, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa Mōsese ko e tangata lea. Aʻu ki he Teutalōnome, ko e malanga ia ʻe tolu lalahi ʻa Mōsese, mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 33, pea pekia he vahe 34. ʻOku lava ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo ngaohi, liliu ha taha, ʻoua te te pehē ʻoku ʻikai ke te poto kita he lea, ko e ʻOtua ko eni ʻoku haʻu ʻoku ne mafai, ʻa ia ko ē naʻa ne ngaohi hotau ngutu te ne lava. Naʻa ne pehē ange kia Selemaia, ʻoua te ke pehē ko e tamasiʻi koe. He te ke ʻalu kiate kinautolu kotoa ʻoku ou tuku atu koe ki ai, pea ko e meʻa kotoa te u fekauʻi ai koe te ke lea ʻaki. Pea ne palōmesi ange leva kia Selemaia te ne fakahaofi, he ʻoku mahino pē ʻoku fakamanavahē e meʻa ni. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pē ʻa Selemaia ʻoku kei siʻi, ʻoku ʻikai ke poto ʻi he lea, ka ʻoku ne ʻilo ʻene kei siʻi, ʻe taʻetokaʻi e kakai, ʻikai ke fie fanongo ha taha ki ai, he ko e tamasiʻi pē. Ka ne talaange ʻe he folofola ange ʻa e ʻOtua, ʻoua te ke manavahē ʻi honau ʻao, he ʻoku ou ʻiate koe ke fai ho fakahaofi, ko Sihova mei he Taʻehāmai. ʻA ia, ko e palōmesi hotau ʻOtua kiate kitautolu hono siasi mo hono kakai ʻoku lea ʻaki e folofola, te ne ʻiate kitautolu ke fai hotau fakahaofi. Tuku ke tau tui ki ai, falala ki ai, koeʻuhi he ʻoku ne ʻomai e palōmesi ko eni mo hono huafa ko Sihova mei he Taʻehāmai. Pea ne ʻai leva e folofola ki he ngutu ʻo Selemaia. Mafao mai e nima ʻo Sihova ʻo ala ki he ngutu ʻo e palōfita. Pea ne ʻai ʻene lea, pea ne pehē, kuo u ʻai ʻeku ngaahi lea ki ho ngutu. Pea ne hanga leva ʻo ne talaange kia Selemaia, ko e ʻuhinga eni hono fakanofo koe. Fakanofo koe he ʻaho ni ke fai ki he ngaahi kakai. ʻA ia, ko e lea ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ia ʻe hoko ki he ngaahi kakai. Te ne fai e folofola. Ko e meʻa kotoa pē ʻe lea ʻaki ʻe Selemaia, ʻe fai e meʻa ko ia ki he ngaahi kakai mo e puleʻanga ke taʻaki, pea laiki. ʻA ia ko e meʻa ia ʻe hoko ki Siuta, ʻe taʻaki, pea ʻe laiki, pea ʻe ʻave, ʻe maumau mo fakaʻauha, pea ke langa, pea ke tō. Ko e konga fakaʻosi ko ē tohi Selemaia, kamata atu he vahe 30 ʻo fai atu ai ki mui, ko e ngaahi tala ia ʻo e toe fokotuʻu foʻou ʻo ʻIsileli. Toe tō ʻe he ʻOtua, ʻe toe langa ʻe he ʻOtua. Kau ai mo e talaʻofa ko ē ʻo e kovinānite foʻou, fuakava foʻou ko ē, ʻa eni ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka mou meʻa ki he talanoa ko ē, ko e ʻuhinga hono ʻomai, ko e tefitoʻi misiona ʻa e siasi ke lea ʻaki. Ke lea ki he ngaahi kakai. He ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai hono fuʻu mafai, ʻoku ʻi ai hono ivi, te ne taʻaki, te ne laiki, te ne maumau, te ne fakaʻauha. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Mou meʻa pē ko e kau tangata ko ē ʻoku nau maʻu e mafai, nau lea pē nautolu ki he kau ngāue pea hoko e ʻū meʻa. Tatau tofu pē mo e folofola ʻa e ʻOtua. Mafai ko ē folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku lea ʻaki pē pea te ne fai ʻe he folofola pē ia ʻa e ngāue ko eni, te ne laiki, te ne taʻaki. Pea naʻa mo e puleʻanga Pāpilone, naʻe ʻomai ko ē ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa Selusalema mo e temipale, pea taki pōpula ʻa ʻIsileli, naʻe taʻaki mo ia pea laiki. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau toe fanongo ai ki ha puleʻanga Pāpilone ʻi he ʻaho ni. ʻOsi ʻa Pāpilone. Ngāueʻaki pē ʻe Pāpilone he tohi Fakahā ko e fakatātā pē ia ʻo e fuʻu kolo ko eni ʻo māmani ʻoku tau nofo ai. Ko Pāpilone, ko e fakatātā ia ʻo e fuʻu kolo ʻoku nau tuʻu ʻo fakafepaki, nau fakatangaʻi e kakai ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e hia ko ē ʻa Pāpilone ko ē ʻi he tohi Fakahā, ko ʻene hanga ʻo tāmateʻi e kakai ʻa e ʻOtua ʻoku nau lea ʻaki e folofola, kau maʻata. Ko e meʻa ʻoku fakaʻuhi ʻo fakaʻauha e fuʻu kolo ko eni ʻo māmani. Mou sio pē ki he meʻa ʻa māmani ʻoku fai he ʻaho ni. Ko ʻenau meʻa ʻoku fai ko hono fokotuʻu pē ngaahi meʻa ke fakatangaʻi ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻAi e meʻa ko eni kau fakaleiti, meʻa ke fakasōtoma, hā fua. Ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau. Kae kehe, ko e tefitoʻi misiona ʻa e siasi, ko ʻikai ko e langa falelotu, ʻikai ko e tānaki paʻanga. ʻOku ʻikai ko e tefitoʻi misiona ʻa e siasi ke lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, kuo u ʻai e folofola ki ho ngutu. Folofola ē ʻoku totonu ke lea ʻaki ʻe he lea fakapalōfita ʻaki ʻe he siasi. ʻOku hangē kiate au ia, ʻoku fakakaukau e siasi ia ko e natula totonu e taki ʻo e siasi, ʻikai ke lea ia ki ha meʻa. Tokua ʻoku longolongo pē ia, ʻikai pē ke ʻi ai ha kovi ia he fonua pea lea atu ki ai. Tokua ko e taki tokua ia, ʻoku longolongo pē telia naʻa ngali kovi ia haʻane lea ki ha meʻa. Sio ko e faʻahinga meʻa pehē, ko e kakai manavahē, ko e kakai ilifia ia, ko e kakai ʻafungi ia, fakamatala ki ai ʻAisea 51. Ko hai koe ke ke ilifia ki he tangata meʻa vaivai, ʻe kai he kelemutu. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ē, ʻoku fakalotolahi kiate kitautolu, hangē ko e ʻOtua ʻo palōmesi kia Selemaia, ne fakahaofi ia. He ʻoua ʻe manavahē, koeʻuhi he ʻoku ʻiate kitautolu e ʻOtua ke fakahoko ʻene folofola ʻoku tau lea. Ko hono fakaʻosi leva, ko hono tolu. ʻOku hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ke ne fakahinohino ʻa e ʻuhinga kuo pau ke lea ʻaki ʻe he siasi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻikai ngata pē heʻene ʻomai e fakahinohino ki he siasi ʻene taumuʻa ke lea ʻaki e folofola. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku pau pea totonu ai, pea taau ai ki he siasi ʻo e ʻOtua ke ne lea ʻaki e folofola ko ē. Fanongo pē kau lau atu e veesi 11 ki he 19 ʻo Selemaia vahe ʻuluaki. Pea naʻe hoko kiate au ʻa e folofola ʻa Sihova ʻo pehē, Ko e hā e meʻa ʻoku ke moʻusioa, Selemaia? Pea u tali, Ko e vaʻa ʻai ʻoku ou moʻusiofi. Pea folofola mai ʻa Sihova, Totonu hoʻo sio, he te u ʻai ʻeku lea ke fakahoko. Pea hoko e folofola ʻa Sihova kiate au hono tuʻo ua, ʻo pehē, Ko e hā ena ʻoku ke moʻusio? Pea u tali, Ko e kulo lili ia ʻoku ou moʻusiofi. Pea ʻoku hā hono ngutu heʻene fakatafa mei he tokelau. Pea folofola ʻa Sihova kiate au, Ko e tokelau ʻe ʻoho mei ai ʻa e kovi ki he nofo kotoa ʻa e fonua. He ko au eni ʻoku ou ui mai e ngaahi faʻahinga ʻo e ngaahi puleʻanga ki tokelau na, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, pea te nau omi ʻo ʻai takitaha hono taloni feʻunga mo e ngaahi matanikolo ʻo Selusalema, pea ke faitau ki hono ngaahi ʻā takatakai, pea ke faitau ki he ngaahi kolo ʻo Siuta. Pea te u tala ʻa e tautea ʻo ʻeku fakamaau kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi kovi kehekehe, heʻenau liʻaki au ka nau tutu ʻinisēnisi ki he ngaahi ʻotua kehe, mo fai lotu ki he ngāue ʻa honau nima ʻonautolu. Ka ko koe, huke ho kofu, pea ke tuʻu ʻo lea kiate kinautolu ʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa te u tuʻutuʻuni atu. ʻOua te ke teki he tuʻu ʻi honau ʻao, naʻa ʻiloange te u fakatekiʻi koe telia kinautolu. Pea ko au eni, kuo u ngaohi koe he ʻaho ni ko e kolo talitauʻanga, mo e pou ʻaione, mo e ʻā palasa ki he fonua kotoa, ki he ngaahi tuʻi Siuta, ki hono houʻeiki, ki hono kau taulaʻeiki, pea ki he kakai ʻo e fonua. Pea te nau tau mo koe, ka heʻikai te nau lavaʻi koe, he ʻoku ou ʻiate koe ke fai ho fakahaofi, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fakakaukau fakaʻosi ʻoku ʻomai mei Selemaia vahe ʻuluaki, ʻoku ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua ke ne fakahinohino e ʻuhinga kuo pau ke lea ʻaki ai ʻe he siasi e folofola ʻa e ʻOtua. Sio, ʻoku ʻange ʻe he ʻOtua e vīsone, ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino e ʻuhinga ko ia ʻaki ʻene ʻange e ongo vīsone ʻe ua kia Selemaia. Vīsone ʻuluaki, sio ʻa Selemaia ki he vaʻa ʻai. Talaange leva ʻe he ʻOtua kia Selemaia, te ne ʻai ʻene folofola ke hoko. ʻIo, ko e meʻa ʻe hoko. Ko e ʻuhinga ʻoku totonu ke lea ʻaki ai ʻe he siasi e folofola, ko e meʻa ʻoku lea ʻaki, ʻomai ʻe he ʻOtua ʻe hoko e meʻa ko ia. Ka talanoa ko eni ki he ʻaho fakamaau, ʻosi kotofa ʻe he ʻOtua, fekau pē taha ki he kakai kotoa pē ke nau fakatomala, ʻoku talanoa ki ai Ngāue vahe 17 veesi 30 mo e 31, kotofa ʻe he ʻOtua ʻaho fakamaau, ne fakamoʻoni kiate kitautolu e moʻoni ʻo e ʻaho ko ia, ʻaki ʻene fakatoetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi ko e fakamaau ia mei he pekia. ʻE hoko ia, ʻe ʻai ʻe he ʻOtua ʻene lea ke hoko. Pea hangē mo e vīsone ʻe taha, ko e vīsone hono ua, ʻoku sio ʻa Selemaia ki he kulo lili. Pea ko hono ngutu fakatafa mei he tokelau. Pea hanga leva ʻe Sihova ʻo fakamatala e ʻuhinga e vīsone, ko e tokelau ʻe haʻu mei ai e kovi. ʻA ia ko e pau te mou fakakaukau ki he tuʻu ko ē ʻa ʻIsileli he ʻaho ni, ko e tokelau ʻe haʻu mei ai e tuʻu ʻa Pāpilone, ʻe hifo mai mei ai ʻa e tau ʻa Pāpilone. Ne ui mai e ngaahi faʻahinga, ngaahi puleʻanga ki tokelau na, ko Sihova mei he Taʻehāmai. Pea te nau omi ʻo ʻai takitaha hono taloni feʻunga mo e ngaahi matanikolo ʻo Selusalema, ke faitau ki hono ngaahi ʻā takatakai, pea ke faitau ki he ngaahi kolo ʻo Siuta. ʻIo, ko e fakahinohino ia e kahaʻu e siasi. Ko e ʻuhinga ia ʻo e vīsone ko ē ʻoku ʻuhinga ange e folofola kia Selemaia. Ko e kahaʻu ʻo e siasi, tuʻunuku mai e fakaʻauha ki ai. Tuʻunuku mai e fakaʻauha ki he ngaahi matanikolo ʻo Selusalema. Pea ko e ʻuhinga ʻo e fakaʻauha, ʻoku talaange ʻe he ʻOtua, ko Ko e ʻuhinga ʻeku fakamaau kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi kovi kehekehe ʻenau liʻaki au. Kāinga, ko hono liʻaki ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, ko hono liʻaki ia ʻo e ʻOtua. He ko e ʻOtua mo ʻene folofola, ʻoku na taha pē. He ʻoku nau liʻaki au, ka nau tutu ʻinisēnisi ki he ngaahi ʻotua kehe, mo fai lotu ki he ngāue ʻa honau nima. So ko hono liʻaki pē folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa pē ʻoku hoko ko e tauhi ʻaitoli ʻa e siasi. Ko e meʻa ʻoku tau ʻuhinga ko ē ki ai ko e ngaahi siasi fakasōtoma, ngaahi siasi kotoa ko ē ʻoku nau taʻetui ki he ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻoku nau tauhi ʻotua ʻaitoli kinautolu. He ʻoku nau liʻaki kinautolu e folofola, nau liʻaki kinautolu e ʻOtua. Ko e anga ʻenau tauhi ʻenautolu ki he ʻOtua, ʻoku nau tauhi he tukufakaholo ʻa e tangata, ʻa ia ʻoku talamai ʻe Sīsū ʻi he tohi, ʻi he Kosipeli, ko e lotu loungutu pē. Ko e koto kulanoa ʻenau lotu ʻoku fai, ʻoku nau lotu muimui pē ki he ngaahi tukufakaholo pē ʻa e tangata. Ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau faʻa lea ki ai. ʻIa, ʻoku fakamahino pē ʻe he fakamatala ʻa e ʻOtua kia Selemaia ʻa e mahuʻinga ʻo e pau ke lea ʻa Selemaia, neongo ʻe taʻetali ʻe he kakai, ʻosi hanga pē ʻOtua ʻo teuteu ʻa Selemaia te nau taʻetali. Ko koe, huke ho kofu. Ke tuʻu ʻo lea kiate kinautolu ʻaki e ngaahi meʻa kotoa te u tuʻutuʻuni atu. ʻOua te ke teki he tuʻu ʻi honau ʻao, naʻa ʻiloange te u fakatekiʻi koe. Sio, mahino pē te nau fakailifiaʻi, te nau fakatekiʻi ʻa e palōfita. Pea ko e meʻa te tau ʻilo, ko e palōfita ko Selemaia ʻoku ui ko e palōfita mamahi. Lahi ʻaupito hono ngaahi mamahi, naʻa nau fakailifiaʻi, naʻa nau ʻotaʻi, naʻe tuku pilīsone e palōfita ko eni, heʻenau fehiʻa ko ē ke fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, heʻenau liʻaki ʻa e ʻOtua. Kae kehe, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻe folofola ʻa e ʻOtua kia Selemaia, ʻoku ou ngaohi koe ke ʻoua naʻa lavaʻi ʻi ha feinga tau ʻa e kau fakaʻikaiʻi folofola. Talaange ʻoku ou ngaohi koe ko e kolo talitauʻanga. Ko e ʻuhinga ko e kolo tau, ko e pou ʻaione, ko e ʻā palasa ki he fonua kotoa, ki he ngaahi tuʻi Siuta. Sio, ko e fakafepakiʻi haʻu pē mei he ngaahi tuʻi, ko e houʻeiki, ko e siasi pē. Kau taulaʻeiki, kau taki pē ʻo e siasi, kau faifekau pē ʻo e siasi, mo e kakai pē ʻo e fonua. Ko nautolu pē ʻoku ʻave ki ai e folofola, ʻe ʻikai te nau tali ʻenautolu e folofola ko eni. Ka te nau tau mo koe, folofola ʻa Sihova, ka ʻe ʻikai te nau lavaʻi koe, he ʻoku ou ʻiate koe, ke fai hoʻo fakahaofi, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. ʻAi, palōmesi mai ʻa e ʻOtua, te ne fakahaofi tautolu, tautolu lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga, ʻoku tokosiʻi e ʻaho ni lea ʻaki e folofola, pea mahino pē ko e fuʻu tokolahi ʻoku nau afe ki he ngaahi siasi fakasōtoma, mo e tui ki he meʻa ko eni ko e faifekau kakai fefine, ko e ngaahi meʻa pē ʻoku tau fokotuʻu atu, ka ko hono moʻoni foki, koeʻuhi ko e ngaahi siasi ko ē, ʻoku ʻikai ke nau toe lau ʻenautolu ʻoku toe ʻi ai ha angahala. ʻOku ʻikai ke toe angahala e feʻauaki mo e mānumanu mo e loi mo e meʻa ko ē, koeʻuhi he ʻoku nau tali ʻenautolu ko e angahala kotoa pē ʻoku sai pē ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe kovi. Ko ia, ʻuhinga ʻetau mahuʻinga e ʻaho ni ke tau tuʻu ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku tuʻunuku mai e fakaʻauha. ʻIkai hao e kakai koeʻuhi ko e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e tangata ʻoku ne fakaʻuhingaʻi e Tohi Tapu, ko ia te ne hanga ʻo fakahaofi kitautolu. ʻIkai, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai e folofola. Ko ia ʻoku tau ke tukulolo kakato ki ai ʻetau moʻui fakapapauʻi, tau fakavaivai ki ai, pea tau tete he fanongo ki heʻene lea. ʻE ʻOtua, mau kole kiate koe ke tokoni kimautolu. Kamataʻanga e taʻu ko eni, ʻOtua, hoko mo ha taʻu mau fakavaivai ki hoʻo folofola. Vaivai ʻemau moʻui, ʻOtua Māfimafi, mau fanongo ki he talanoa e palōfita ko eni. ʻOsi teuteu pē ko e palōfita ke lea he ngaahi kuonga. Mahino pē ʻikai te nau tali. Mahino pē ʻikai tali ʻe ho siasi, ʻOtua, ka e folofola ʻa e ʻAfiona, pea ʻe iku pē, hangē pē ko e ikuʻanga ʻo Siuta, ʻe pehē pē ikuʻanga e siasi ʻi he ʻaho ni. Kehe pē, ʻOtua, ke mau tuʻu, maʻu ivi, pea mau loto toʻa ke lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, mau ʻilo ʻe hoko e folofola ko eni. Mau talanoa atu ʻi he ʻaho fakamaau tuʻunuku mai, ko e fekau ke mau fakatomala, ke tafoki. Folofola ʻa e ʻAfiona te ne laiki. Mau kole ke ne hanga muʻa ʻo laiki e kovi ʻemau moʻui, kae langa foʻou e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ke tuʻuloa ʻiate kimautolu. Ke pehē mo tāpuakiʻi homau fonua, ʻa e Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou. Pehē ki he ʻEiki Palēmia foʻou ʻo e fonua, Toketā ʻAisake Eke, pea mo e Kapineti, mo e kau taki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā siʻi kakai kotoa pē ʻo e fonua. ʻEiki, laiki e angahala ʻemau moʻui kae fokotuʻu foʻou ʻa e ngaahi lelei ʻo e ʻAfiona ʻiate kimautolu, ke lāngilangiʻia ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakamālō kia Katalina Tohi mo e fale ni kei fakaʻatā e polokalama ni ke fakahoko atu ʻi he fale ni. Pea ʻoku ʻikai ke tuku hono toutou fakamanatu atu ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pe ko e pongipongi, pe ko e efiafi, tānaki mai kiʻi fānau mo e makapuna ke fai e lotu, lau e folofola, mo lotu, ke fakamanatu kiate kinautolu ke nau ʻapasia ki he ʻOtua. ʻIkai ko ia pē, Mau ʻikai ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu, kamataʻanga e taʻu ni, ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau. Meʻa mahuʻinga ʻe ko e ʻoua te ke fakafalala ki he tohi lautohi, lautohi ʻa e siasi, mo e fanga kiʻi meʻa ko ē, he ʻoku ʻikai ke nau ʻoatu ʻe nautolu e kotoa ʻo e Tohi Tapu. Lau kātoa pē ko e Tohi Tapu, kae kole ki he ʻOtua ʻaho kotoa pē ke ne hanga ʻo fakamahino atu kiate koe. ʻOua te ke tokanga ko e lau he ʻosi e taʻu ni, ʻosi, toe foki mai toe lau he taʻu kahaʻu. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai maʻu pē koloa ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻoku moʻui. Neongo ʻikai ke mahino kiate koe e ngaahi meʻa lahi, ka ʻi ai pē meʻa hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu ko e kiʻi koloa ia ke ke pukepuke ke moʻui ai ho laumālie. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, talamonū atu e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e uike ni, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.